Bunscoil a gavile, hí séir páis jogin chun rang a bhhain agus muintir bhhain, agus tan bhirt sin go fáil linn a bás na eile. Anis tá céad páiste an saomh agus tá bhirt déag fásta agin. Seo glentáise cean donna ní glintí intrama agus tan saomh héon gal de argan sé mar farcanna intathe. Téan rud na si get a bag ar heolo ó lárnhála mar sin tá get a bag ar gulta. Ach an am céarna áit deas an páiste bhí mu ag sugra. Tá gáháhan agin inis agus tá a fanad ar an trithú báhan a bheith ahrathe. Comáile sin tá níoscail agin níoscail brice. Curmid éirta si dethir bag lottery fund rint blintahan agus bhí an sin a thugáil leis an airgad a firmid, so sin níoscail agus cuman éirscaile agus tugann muid anna teolaíar mar osclainn muid an scáil dá rint grúpaí defriúla mar hampla ibreann muid le gachaí grúpa. Tá teismir agus táthar agin na páistí is áige agus grúpa dar bhain ceáil le chéile sin deanan daine ceáil le tachrain páistí tá cothóg le coppla mí tá sé dabal bheith daon seo gáil de ceáil in géalaigh agus béirle. So sin agin teismir agus táthran an sin tá níoscail lán aimseir agin géalscoil. Agus níana géalscoile chuann muid imeachtaí breise iarscoil ar fáil agus tá muid buinte le ógógras agus ógras agus an sin na rangan an den daoine fásta. Tá muid beag dé bliana inis agus an áirí hacaid mar ceilú an dé blion sin go neanabid an TGMO nó an GCSE. Agus bhí níonar páistí agam me sé bhí a deagasc agus fur achtar acu á réalta agus fur an Daniela a mar sin de chumé an cinnal bar is int ardúhíon ach tá muid a dúil le lansan leis na tóirí maithe sin. Agus fiú an aine seo tá broniún do daine nardaltaí a fur an Marcus Airde in sa tuisgurt. Agus is sílam an daine sóige leis an marc sin eil go dtí seo Lísa Ruam Others agus tá muid a dúil go jockey teola seici agus mé héan ag an broniú sin ar an aine rud a bheith saint jazz daí agus an taon dalta Bunscoil a bheits a fáil dúis ag an ócaid. Me sé rang a sé agus rimmuid da sa géalaach an sin. Spráil am da sa géalaach agus bhí an ceoldá bíam sin a ggéascracht. Tá ceol sin ionach fásta. Me sé ar rang a seach. Agus bhí mé gceann dá a géalaach mar coppla bhíine hen agus sin stad mé agus thosaí mé éis an bblion seo. Is brala an scoil seo mar smáile an géalaach glóirt agus an anrad.